नुपी अदुना थोंग हांदोरकपददि नोंग ngahanduna leiramle sumang adumda yingthoklubada sumang adugi khangenpham aduda nupa nupi mayam ama mayaida ku thamlaga madugi akoibada kap lauduna tawribado nupi aduna ure mayam ge marak khaiduna chengsillaklaga yenglubadadi nupi aduga masak chapmanabe hakchang ama makokka masaga tongana taraga kunung adudi yaudun leirami akakpa mangak adudigi ikheng leptana wa wa chenthari makokadi yengbada aduki matik kiningai oi mamit tarau tarau pali gorong gorong otuna nupi dudi yenglai maya yaudraba yaring mosok ngobaduna kigatlaga nupi dada wansindana noksilakpadadi nupi ado khangprek khangna masa pumba swai lawi tu khyau jungi chen ge haiduna mamai khangon onthorokpada ngalamadasu khangmamam khiduna amamba ahing onkhre chen banang dringai manakta leiramba surup thiraba mamit na matang laibakta panba mamai shit nanba yirumgi moong manba masa phibam chumdraba phaitring phaidrang naraba maya singjang chauna panba saroi ngaroi mayam amadi piklaba pokpada ngairba kasa suren mayam mana nupi ado namduna pharaga phaijai jinduna hatokkhre amamba numidang aduda sukpana akiba phanglaba umang adugi mayai maktada leiba amanba yummudugi manungda makutta torch paiduna kari leirige haina thiringai rocky ki tunglomdigi hanubi amagi akiba tabada hainadraba khonjelda kari thirino haina rocky ki lengbanda tap launa pairakpada rocky khangprek khangna kanna ima haina lawi makhoi humsu khangprek khangna tunglomda yingthoklubada nupi ama mamai mamit maina kathikpa makhai chaklabi musuk murubi karum tawrubi khut amana rocky gi lengbanda paiduna leirami madu urubudadi makhoi humsu amuk khangprek khangna lauduna mapalomda chenthorokpadani tung ithang thongna chenthorokleba Stephen gi maraibakta yum madugi yumyai hek yaubaga khong manba amana thengbagum kaugum torokpaduda Stephen mamit ado mathakta yengkhatlubada nupi amagi fifam ikai kairaba sakfamda maya launa kathoktuna marai sangna tingthoklaga mangakta thauri thuraga masapumba fere hairaga mamai mamit sangdoktuna makhong makhut fring kauribado urubada Stephen amuksu khanglaw lauraga leijabi thaduna chelakpada maraibakna yummudigi phaklangda chafu khanna bak launa thenglaga longkhrak longna tai makhoi ahum madudi yummudugi mangol lana chenthokrabani Stephen panthadana phuk haugatlaga mapan tamna chenthoroklami marak asida yumdugi akoibada akiba khonjelda law khongba kappa hain nahebagi akiba khonjel kayasu tarakle maraksida nuksitsu uru phangna akiba phangna sijelakpa hore leishinduna nongthang kanna kupi nong kanna khai makhoina pairakliba torch dasu makhoina chenthorokpada mafam marang khangdana tahorabani mafam mado akiba gisaklon langkhre